7 นะครับ จตุปัจจัยนี้ หลังจากที่เราเดินบิณฑบาตเสร็จ เราก็จะนับเป็นค่าน้ำค่าไฟให้ท่านเลยนะครับ เราจะไม่บังสุกุลนะครับ เพราะว่าเมื่อวานบังไปแล้วครั้งนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ เราจะทอดถวายในวันที่ 19 พฤศจิกา ในวันอาทิตย์นะครับ ในช่วงเวลา 9 นาฬิกานะครับ นี่ก็บอกบุญล่วงหน้านะครับ และซองก็ไปถึงนะครับ ยังขาดบริวารอยู่นะครับ ท่านใดที่ร่วมจะเป็นเจ้าภาพเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นหม้อ พัดลม ช้อน Tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse dhammasaṅghānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna sañcamaṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Bahūneva manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇā